Niizhónígo wóówóó bee hadínít'ee. Niizhónígo dingígo bee hadínít'ee. In today's segment of Be'e Deeł'į́, Master Silversmith Wilson Aronald will share with us the origins of silversmithing for the Navajo people and also some do's and don'ts. Let's go over some key words and vocabulary. Feel free to pause and listen to this as many times as you'd like. Niizhónígo wóówóó yóołgwéí bee hadínít'ee. Yá'át'ééh, D.A. Wilson Aronald Jr. baa hane'dóó bina'nitin. Háádéé'shą'dééshligei yitsidígíí hazlį́į́ʼ? Where did silversmithing originate? Háádéé'shą'dééshligei yitsidígíí hazlį́į́ʼ? Háádéé'shą'dééshligei yitsidígíí hazlį́į́ʼ? Bééshligei lá haayit'éego baa haneʼ? What's the story behind silversmithing? Bééshligei lá haayit'éego baa haneʼ? Bééshligei lá haayit'éego baa haneʼ? Hak'inahaghaa dóódį́į́ʼ yiłkáahgo índa naa'jitsidłi? Do silversmithing until 4 days after your ceremony. Hak'inahaghaa dóódį́į́ʼ yiłkáahgo índa naa'jitsidłi? Hak'inahaghaa dóódį́į́ʼ yiłkáahgo índa naa'jitsidłi? Nitł'iz dootł'izhii ádaat'éhígíí doojidihłida? Do not burn precious stones. Nitł'iz dootł'izhii ádaat'éhígíí doojidihłida? Nitł'iz dootł'izhii ádaat'éhígíí doojidihłida? Tł'ée'go doo'ajitsida? Do not silversmith at night. Tł'ée'go doo'ajitsida? Tł'ée'go doo'ajitsida? Ał'ąą ánahoo'nííł ałk'índeigiizh góneʼ doo'ajitsida? Do not silversmith during the separation of seasons. Ał'ąą ánahoo'nííł ałk'índeigiizh góneʼ doo'ajitsida? Ał'ąą ánahoo'nííł ałk'índeigiizh góneʼ doo'ajitsida? Yá'át'ééh oo, D. Wilson Aronald Jr. ání. Kwéyeedí bééshligei chijí áájí bóhoo'aah dóó bina'nitinjí áájí shą'ałta'oo. Bééshligei achid na'ach'ąą baa haneʼ. Dííshimá sánindéí baa haneʼ. Nááníshicheii sánindéí baa haneʼ. Nahootsii daat'í nábaa ha'ąą iilaajín. Diyindiníháá shį́į́ da'atsid dóó béesh da deidihłi dóó nideidiłk'ą' dóó. Áko kwe'é shį́į́ dée yah éí béeshdiłyił olyéego bik'ijii'áázhin. Béesh dootł'izh olyáago dóó bik'ijii'áázhin. Béesh łitso olyáago bik'ijii'áázhin. Bééshligei olyáago dóó bik'ijii'áázhin. Béesh disõz olyáago dóó bik'ijii'áázhin. Béesh ałtaas'éí beeł hadeedlį́į́ ánál'į́ dóó ádaazni'nílį́ dóó bik'ijii'áázhi. Tsots'id ił'ąą át'áah béesh olyéhígíí. Náánant'ilch'įł oda ii'niʼ níyol oda t'áá doo'ajitsida. Tł'ée'go dóó doo'ajitsida. Jį́įgo t'éé il'į́. Áádóó níléé Niimánahasą́ dóó yádiłhił biłxáaho doo'nííł góneʼ daa dine'é ałzhí ndeiijiish góneʼ, shí dine'é ałzhí ndeiijiish góneʼ, khai dine'é ałzhí ndeiijiish góneʼ, aak'ee dine'é ałzhí ndeiijiish góneʼ dí doo'adzitsidą́. Nootsots'ínéilkáá khak'inahg'aahodą́. Jo éí doobna'nishdą́. Dį́į'łkáá dóó táázígis, dóó hatsiit'táázígis da índa-éí náá'dzitsid le. Ntł'izí dé doojidiłidą́. Índa dé doohódlóó ajiiłkhan da adiłkaadą́. Baa dahastíi'go tł'é yołgei dóó tł'é diichílí bááshzini té'íłchiʼ yoo'łichí'í yeedił'į́ óolyé. Éí hódaa baa dahastíi'go tł'é hazhóónaaliíhígíí éí jihódoo'nii kéhełą́. Yá'át'ééh sha'áłchíní Nanihídíshkid dooleeł. Wilson lá héí haneʼ yits'ą́ dóó yíhoł'ą́ą́ʼ. Wilson bimásání? Aoo, Wilson bimásání haneʼ yits'ą́ dóó yíhoł'ą́ą́ʼ. Héí lá bééshligei yitsidígíí nihaa yinílá. Diyin dine'é nihaadees lá? Aoo, diyin dine'é bééshligei yitsidígíí nihaadees lá. Bééshligei yitsidígíí lá heit'éego baa haneʼ. Hak'inahagháago doo'ajitsidą́. Aoo, hak'inahagháago doo'ajitsidą́. Dį́įʼ yiłkáago índa náá'jitsid le. Ha'át'íí lá ałdóʼ na'nitin? Doot'izhiidóó-nitł'iz doojidiłidą́. Aoo, nitł'iz dootł'izhii ádaat'éhígíí doojidiłidą́. Aoo, nizhóní ahéheeʼ. Ahéheeʼ, thank you. Tune in next Wednesday for the next segment of the Navajo Cultural Arts Language Series, Bee Adelt'íní. See you next week.